cangyfrifir bod 2.6 miliwn o bobl ym Prydain gydag ADHD. Ac mae'r niferoedd yn cynyddu ynghynt nag erioed. Mae yna lawer sydd nawr yn dadlau ein bod yn gor-ddiagnosio'r cyflwr a bod hynny'n rhoi straen ar wasanaethau iechyd a budd daliadau. Dwi am wybod pan bod mwy o oedolion, yn enwedig menywod, nawr yn chwilio am ddiagnosis. To all my wonderful guests and to you listening at home, diolch yn fawr. See you same time next week. Here's Sade on Radio Wales. Helo, Bronwen! Ti'n okay? Nice i cyrraedd ti. Ti hefyd? Hi! Sut nath y sioe? Oh, good, yeah. 2 awr. Mae'n sioe hir, ond gymaint o bethau i joio yn ystod y sioe. Yn ogystal â gweithio fel DJ yn y BBC, mae Bronwen Lewis yn gyfansoddwr a chanwr hynod lwyddiannus sydd hefyd wedi derbyn diagnosis o ADHD jyst 2 mlynedd yn ôl. So, beth yw'r heriau o fyw gyda ADHD? Big feelings sydd y bobl dy ADHD. Ni'n teimlo pethau'n really ddwfn. So, overstimulation, lot o weithiau, trio ffocysu ar pethau'n really anodd, rejection, sensory dysphoria, sef os y fi'n cael na wrth ffrind neu gwaith, beth bynnag yw mae fe'n really boenus. Dechrau pethau a ffili gorffen e. Mae'r list yn mynd mlaen. Fi wastad yn dweud bod e fel cael laptop a mae 20 tabs open, a mae pob un yn chwarae cerddoriaeth. A chi'n cael y symptomau yma pob dydd, pob awr o'r dydd, mewn ffordd really eithafol. Gosh. Ges i diagnosis o depression anxiety gan y doctor, dyma fel pil i sorto fe. So ni ar antidepressants am fel o oedran 21, tan o'n i'n 25, so ti'n bod, cymryd y meddyginiaeth wrong am 4 mlynedd. O'n i'n fel zombi, o'n i ddim yr un person, ti'n bod. Gosh, mae hwnna'n lot i mynd trwyddo. So, yn y diwedd, pam nes ti mynd i gael asesiad? Be nath ysbrydoli ti? Raglen radio oedd e, a dde just Jeremy Vine yn siarad â fel grŵp o fenywod dy ADHD. A fi'n cofio just fel, ti'n bod y penny drop moment na, a just crio yn y car fel, oh my gosh, these are my people. O'n i byth yn meddwl bod fi'n gallu cysylltu dy grŵp o bobl. Ac ni byth wedi ffindo beth oedd yn wahanol amdano fi. So es i'r doctor yn syth ar ôl hynny. A wedyn, pryd ges ti yr diagnosis o ADHD? 28 o'n i, so 2 flynedd yn ôl nawr. Mae hwnna fel hun, fi'n siŵr, i lot o bobl, ond definitely ddim y person henach fi'n gwybod sydd wedi cael diagnosis. Mae stereotype ni'n meddwl amdano fel boys ifanc, ond actually, gyda menywod, mae fe yn eitha hwyr. Fi wedi siarad a lot o menywod, yn enwedig ar socials, a maen nhw fel, o'n i ddim yn ffito fel y Tasmanian Devil mould na. Ni'n wahanol. Fi'n meddwl mae fel menywod gyda internal hyperactivity, a wedyn mae dynion, maen nhw'n dangos falle yn fwy ffisegol. A felly, oedd e'n anodd gwybod beth i edrych mas amdano, really. Be nath y diagnosis meddwl i ti pryd nes ti cael e? Fi'n cofio pan dwedodd y psychiatrist fel, I can diagnose you with ADHD, definitely, and possibly autism. Just crio, dros Zoom. Dy cath fi fel, Ond ni fel, dyna pan fi'n stryglan pan ni'n cael cyfarfodydd, ti'n bod, yn y BBC, a mae'n mynd mlaen am fel 2 awr, a fi na yn y gornel fel, oh my gosh, mae fe mor, ti'n bod, it's physically painful. Ond nawr gallai, ti'n bod, siarad i bobl a dweud dyma pam fi'n neud y pethau yma, a nawr mae cariad fi yn gallu deall fi'n well. Mae fe'n galw fi neurospicy trwy'r amser, sydd yn fel gair really nice amdano fe. Mae Bronwen wedi dangos y pwysigrwydd, really, o cael diagnosis, achos mae jyst yn helpu'n teulu, cariad, pobl yn gwaith, deall ymddygiad y person na, ac wedyn gallu helpu nhw hefyd i wneud bywyd jyst bach haws. Ond mae cael diagnosis trwy'r NHS yn gallu bod yn anodd iawn. Mae'r symptomau ddim yn mynd i ffwrdd, ond fi'n gwybod beth yw nhw nawr. So mae fel, there's no scary monster, fi'n gwybod beth yw so fi'n gallu delio dy fe'n well. Ond bydd bywyd fi wedi bod lot well a lot haws os byddai wedi cael diagnosis fel plentyn.